Halo, selamat datang di tantangan slime Sonia and Friends. Benar. Waktunya kita tantangan. Ayo penyanyi, mari kita tantangan. Baik. Jus. Nek. Wow. Tutui. Sepupu berkilau. Ini sangat cantik. Itu seperti sesuaiku. Oh, balena. Aku suka. Teman-teman, nanti kau bertemu, kau akan menemukan Sonia and Friends sedang bermain slime. Juga ada glitternya. Dan ada monster slime. Wow, itu seperti animasi. Ini adalah merah muda kesukaanku dan ini hitam kesukaan panda. Kasih tahu di Sonia and Friends adalah kreasi merah muda tanpa hitam dan putih. Kalian harus nonton. Ya kan? Tut berhenti. Yeay, ini warna favoritku. Wih. Apakah ini? Kita kan mau tantangan. Kalau begitu aku saja. Lihat ini, aku membuat cacing. Ini bagus kan penyanyi? Aku tahu. Ayo kita menonton di Sonia and Friends. Katakan apa itu cacing? Kalian harus tonton seperti aku tonton. Iya kan? Saatnya warna polos. Ini seperti krim. Kue keju krim. Ini cacing panjang daripada cacing yang merah muda ini yang pendek, yang hitam panjang, merah muda pendek. Lihat saja punyaku. Cheese. Di barutan keju berwarna putih slime. Oh, aku juga seperti ini. Warnanya putih, lalu putih. Tada, aku sudah memetiknya menjadi lihat saja. Ini seperti monster dan ini seperti orang dari film seperti ini. Sonia, lihat, aku membuat apa ini? Lihat saja punyaku. Hah? Oh tidak, aku seperti orang merah muda. Tanya saja di Sonia and Friends. Putri. Maksudku, oh, gajah merah muda. Benar, kalian harus tonton. Kalian pernah nonton yang sebelumnya kami buat? Oh, benar. Kalian harus seperti kami. Ayo, Kid. Kalian suka slime warna apa? Oh, iya, kalian suka. Baiklah, aku akan membuatnya besok. Baik saja. Waktunya habis. Oh, iya. Ya. Penyanyi sudah waktunya habis. Aku mau main. Besok lagi ya. Oh,
Kenapa? Katanya ibunya Sonia, katanya waktunya habis. Sekarang tidak bisa main slime lagi. Sungguh? Oh, tidak. Yang menang dua-duanya. Yeay, kita bersama, kita bersama. Yeay, kita bersama. Yeay, kita bersama. Kita harus bermain bersama. Kita harus bermain bersama. Ayo. Lah. Kita bermain. Berarti, ayolah kita bermain. Bagaimana kalau kita bermain petak umpet? Ayo. Oh, ucapkan dulu. Subscribe, like channel agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Aku akan tangkap kalian. Sampai jumpa, anak-anak. Wah, kalian punya slime, kalian harus punya.